lomsintsi. Lithi ke elagqabi lomsintsi xa liqala ukutshona kuvela amagqabi alihlaza omsintsi, sitsho ke ngoku sithi unyaka wethu uyaqala. Asiwuqala unyaka lingekatshoni coce, elagqange libomvu libizwa ngokuba lithupha pha kumthi womsintsi. Indlela ke le esiphendula ngayo nabantwana abancinci xa bebuza ukuba oba womkhulu babekwazela phi ukubala, bayazi njani ukuba unyaka uqala ngenyanga yethoba, sithi bona babengenayo loo nto, babejonga iintshukumo, baphulaphule beve iintaka zintyiloza, babone iintyatyambo zivelisa zigqama, batsho ukuthi le inyanga yomsintsi, kunjalo nje unyaka wethu uyaqala. Ngenxa yabacinezeli bethu basentshona ke abasiphathela inkolo yobuKristu, basiphathela nekhalenda yabo iGregorian, kulapho khona bathi basintlongothisa bathi unyaka uqala ngoJanuwari, inyanga yomqungu. Kodwa sithi xa sijonga iintshukumo ngoJanuwari sibona intoba akukho nto ingqinayo ukuba ngokwenene unyaka uyaqala. Ubungqina bufumaneka ngeli ixesha kule inyanga yomsintsi. Kulapho khona ke thina abantu besintu sithi ke senze ngolhlobo. Sicweye ngosuku phambi kosuku lokunyuka intaba. Kodwa ke asiqali ngocweyo. Siqala ngokuzila ukudla. Siqala ngokuzincwema. Singadli mafutha, singatyi nyama, singatyi masi, singatyi zonke izinto nje ezinamafutha, sitye iziqhamo, sitye nemifuno, sisele amanzi. Sizenza nyulu ukwenzela ukuba xa sifika phezu kwentaba siyokubulisa uQamata, sifike sinyulu. Nabazekileyo nabangamakhosikazi nabanamakhosikazi bayazincwema nasekutsibeni iziko ngeli xesha kuba bafuna ukuzenza nyulu belungiselela ukuyokwamkela unyaka wethu omtsha wesintu. Masicamakusheni, yiyo nalento ke silalisa apha namhlanje, senza umfuziselo wendlu enkulu xa siza kuwisa, apho lithi khona lonke usapho lulale endaweni nye ukwenzela into okubana wonke umuntu xa enqula sivumelane sonke, ithi imithandazo wayo kuloo ndawo iwe sonke siphulaphule sivumelana nayo. Senza lo mfuziselo ke wasendlini enkulu namhlanje ukuba sihlanganisane kule ndawo, abanqulayo banqula, ababulelayo babulela, abacelayo bacele, kodwa thina sivumelane nabo ngazwi linye ngolu suku lanamhlanje ukuze imithandazo yabo ivakale iphunyezwe. Masicamakusheni, siza kuvuka ke ngonyezi ngomso phambi kokuba lithi chapha ilanga senje njeya ukuya kulaa ntaba kaNonesi. Sihamba nencamazana ke namarhewu abantu abadala, sifike phezu kwentaba kaNonesi. Otata bethu basicocele ke isivivana amaqhwela lapha ekhaya ngeentelezi ezimdaka nezimhlophe. Sinyuke nentombi zenqoloqho, intombi ezinyulu, nazo zizisa ucoceko, zizisa umoya wobunyulu kwesi sivivana sizobe sinqula kuso. Sinyuke namagqirha, sinyuke nabantu bonke, sithi sakufika khona ke silungiswe isivivana, kulungiswe ke incamazana leyo ke esiza kuthi sicamagushe ngayo, sicamagusha kumveli nqangi. Mntu nomntu ke afumane icwezwana torhwana kule ncamazana elingumshwamo aza kuthi anqule ngalo, ebulela kuQamata, ebulela nazo zonke izinto afuna ukuzibulela, ecela nazo zonke izinto afuna ukuba zenzeke kulo nyaka mtsha singena kuwo ngokwesintu. Asenzanga hlazo ke abantu abadala nezinye inhlanga sizibukele zinekhalenda yazo phezu kwale khalenda yeGregorian. Siyawabona amaChina anentsuku zayo zemibhiyozo kule khalenda inye yeGregorian. Sibona namaMuslim aneyawo ikhalenda. Nathi sizeka mzekweni ngoba kaloku singabantu
sizalwa ngabantu abebeyiqaphela kakhulu intshukumo zemvelo. Sithi kule calendar yeGregorian sine calendar yethu yesintu, yile ibangela ukuba sithi thina unyaka wethu uyaqala ngoku, babe abanye abantu besithi unyaka uphakathi. Masicamakusheni siyanqula ke sicenga ke kulo mathambo amhlophe, kulo mimoya yabantu abadala esiza kuthi siye kuyo phezukwentaba ukuba isikhawulele torhwana isilungiselele, sithi singekafiki sifike seyichayele torhwana ibasondeze bonke ukuze babeke indlebe, ithi imithandazo nezinqulo ezizawa kule ndawo zivakale. Sifuna ukwehla nemiqondiso bantu abadala, ubani nobani esithi inene kuye kwalunga kuye kwakhululeka. Ukunqula ke kukuthandaza ke mabandla amakhulu, qamata umveli wokhokho bethu noma bethu torhwana. Sinqulela ke ubunye besisizwe sabantu abanqula unqulo lwemveli. Sinqulela ukuthetha ngazwinye torhwana nokubambisana. Sinqulela into bana sithi xa kukho into etyathina siphakame sonke kwinkalo ngenkalo sisabele, kuba ke imigaqo nkqubo yelilizwe yona isasinyasha abantu abadala. Asikakhululeki incam singabantu besintu, thina sisengabantu abacekiswayo, sicekiswa kwangabanye abantu besintu abagulela lento sikuyo kodwa bona bengaziqondi kuba bathi welwalwe yinto bayifakwayo yaseNazaretha, bayifakwa ngathi lidliso lento kuba ibenza ukuba bangazazi ukuba bangobani, batsho bazilibala. Masicamakusheni ke abantu abadala, sokuvuselela ke bonke abantu abaneziduko mabandla, sisithi imimoya yokhokho babo mayishukume ibashukumise aphi bakhoya ibaqhwile kolo lahleko lenkolo yasemzini abayimigqakhwe kuyo. Masicamakusheni ngoba abazelwe nto abashicilelwanga nakulo ncwadi kumiswa ngayo. Asiziboni iziduko zokhokho bethu, sibona amaNazaretha namaRoma namaDutch. Asinakuba naThixo umbi ke thina ngaphandle kokhokho bethu esiyazi into bafa belwela thina, besilwela imihlaba, igazi lawo lancenceza kule milambo, bebulawa ngabantu abamhlophe, bambi bebulawela ukungamkeli uYesu owayefakwa ngesinyanzelo. Kukho umthi womgqwashu kulaa ndawo ibizwa ngokuba yingqushwa, kulapho khona okhokho bethu babejingiswa khona xa bengafuni ukuyamkela lenkolo. Ukunqula kokuthandaza zesithi mabandla xa sinyuka loo ntaba sikhwaza abantu abadala batsho bashukume, nabo basabophelelekileyo kwela kwamoya batsho bakhululeke, baphakame bakwazi ukusebenzela abantwana babo. Bathi xa bebizwa phezu kwezo ntaba basabele, xa bebizwa emzini omkhulu basabele, xa bekhwazwe emiqolombeni baphulaphule. Ukunqula ke kukuthandaza mabakhululeke apho bakhoyo ukuze baphakame basisebenzele basincedise, kuba bona apho bakhoyo bahleli noqamata lo singaye namhlanje. Yiyo loo nto thina sisiya kuqamata ngabo, kungenxa into babona bakhe baphila nathi kodwa ngoku bakwela kwamoya. Ngaba banenimba abathi sakusabela basakukhwaza basabele kuqala ngoba banenimba ngathi bangokhokho bethu, bona basicamagushele kuqamata ongumdali wezinto zonke. Ukunqula kokuthandaza mabandla sicenga impilo ke kubantu bonke abakule ndawo baphume beqhathula torhwana, kukhululeka imimoya, kukhululeka izinto ebezibophelelekile. Sisodwanga ke sinomlise lapha nomthinjana, sibacelela ikamva eliqaqambileyo abantwana bethu. Izinto mazitshintshe ngabo, maziguquke izinto ngabo, kodwa siyaliva ifuthe nezinqi zabo, bona ingathi khona into abangayilungisa benolifumana ithuba. Yona lento sibacelela kubuhlwele bethu ukuba sibancede isihlwele bacancathe ngqo ezinyaweni zokhokho, bangawubhudi umzila, bangayibhudi indlela, bazalisekise amaphupha okhokho bethu. Masicamakusheni.
Esamihlwe lesiyambomba Esamihlwe lesiyambombose Siyalila siyalila Esamihlwe lesiyambomba Esamihlwe lesiyambombose Siyalila siyalila Tivakahla lesiyambomba Oh tivakahla lesiyambombose Siyalila siyalila Tivakahla lesiyambomba Go!